Igitoro cyari gishitsa, cyari ibyo nari naramenyereye, naciye ndavyikorera. Baridoga, wahagorewe ni Burahimu. Bagwa bamubwira ngo ntibishoboka, minisitiri, sibyo? Bamubwira ngo ntibishoboka, nanjye ntibirashoboka, tubikora ubunyene, duca turabikora. Iryo terambere Neva avuga ntirishoboka. Muramwumvise rero. Tubahaye ikaze kuri radiyo televiziyo Inkinzo, Ijwi ry'Ibiyaga Binini. Kuri uyu munsi, mu ntumbero yo kugira ngo tuje turasesengura, turabire hamwe amajambo avugwa n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye, aho usanga ariko avuga ikintu n'igihushane cyaco, Abarundi ntihagire icyo babibonamwo. Abarundi baguma bumviriza bakihorera. Sinzi ko tubyumva kumwe, ariko nagira kuri uyu munsi twumve mbega iyo avuze gutyo wewe wumva iki? Iyo avuze uko wewe wumva iki? Mu minsi itarenga 5 igitoro cyari gishitsa. Mu minsi itarenga 5 igitoro cyari gishitse, kubera ngo yaciye abyikorera. Ubu yagiye ubu kw'igitoro atakiriho, yagiye he? Kuko atagihamagara ngo wahagorewe ni Burahimu. Burahimu yagowe n'iki? Kandi uhari, kuhari igitoro kiri, abanyagihugu bawe bagendesha ikirenge, abanyagihugu bawe barabuze igitoro, abantu baridoga, ubabona abantu bidoge, kandi wewe utabakibafasha n'ikintu na kimwe. Egura, tanga imihoho, tanga imihoho, kuko nta kintu na kimwe ubamariye. Tanga imihoho, vaho, ntaco umaze, ntaco umariye Abarundi bagutoye n'abatagutoye. Urazi ko wishizeho, ntaco ubamariye, bose bararira, bose baragowe. Vaho, vaho. Umva, umva nawe, umva, umva, umva. Oga wahagorewe ni Burahimu. Bagwa bamubwira ngo ntibishoboka. Ntibishoboka. Sibyo? Bamubwira ngo ntibishoboka, nanjye ntibirashoboka. Bari bazi ko bidashoboka, rero kuva ko byashoboka, ubu ko bidashoboka, ntibyakunaniye, bishobore. Kubishobora, icyo bakeneye n'igitoro, ntibakeneye ikindi, baha icyo gitoro. Ko rero bakibuze, wewe wari bavuze ko bishoboka, ni ukuvuga baragutsinze. Abavuze ko bidashoboka bari babizi. Perezida, nukuri dohorera Abarundi, utange imihoho. Erega igitoro ntacyo ushobora kuronka, kuko ntikivomwa muri Tanganyika. Sizandagara uvuga n'imikeke uriko uravuga ngo bo mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda ngo bakeneye imikeke, bakeneye indagara. Oya, wewe igitoro si icyo uvoma nk'amazi. Igitoro abagitanga ntacyo bazoguha, nta mafaranga, kandi ubuze wo kwizana umutima wo kugiha Abarundi niba utagira. Oya, zana igitoro uhe Abarundi bararushe, canke utange imihoho. Ko barakubwiye ko bidashoboka, wumva ko bishoboka. None ko bishoboka, kubera iki utabaha igitoro bakeneye? Uhebe ube umuzigo ku Barundi bose, ube n'umuzigo ku makungu. Urubibe warugaye u Rwanda n'Uburundi, kandi urwo rubibe naho wagugaye, abagugaye nibaza ko bagusumbya ingufu. Naho woshaka kugurura urwo rubibe, we ntavyo woshobora uyu munsi. Naho wogugurura vyokugora. Bari basanzwe batakumva na kare, borushiza kutakumva. Erega ibimenyetso by'uko Abarundi bananiwe kukwihanganira, barushe, nizo mpapuro zitagira ko imikono usigaye usanga mu biro aho ukorera, aho utambukiye hose ukazisanga, usigaye kuzisanga mu modoka kuri irya ntebe wicarako. Zizanwa n'umuyaga, zizanwa n'umuyaga, eh? Ariko watanze imihoho ko ari byo byogufasha. Umve. Duca turabikora. Iryo terambere Neva avuga ntirishoboka. Rirashoboka. Baragutsinze, baragutsinze. Iryo terambere uvuga ntirishoboka ukiri ku ngoma, ukiri kuri iyo ntebe yo kuba umukuru w'igihugu. Ariko iryo terambere rirashoboka utanze imihoho, ndetse na CNDD-FDD ikavamo, kubera ko CNDD-FDD byarabananiye. Iyo migambwe yose iri ngaho, Iprona byarayinaniye, Frodebu biranka, CNDD-FDD byahitaye kuwa amazi. Imigambwe mu Burundi iraturuhishije, ntakimaze. Imigambwe ataramarira n'agahinda, nta kindi. Ubukene bukazura inzara, bukokora amakara bugata. Iyo migambwe nta kindi yazaniye Abarundi. Igiki itungisha k'abantu bakeya, abandi bakarira, abandi bagakoma induru, bishwe n'ubukene. Amagorwa warateye amagorwa Abarundi. Baho baho, tanga imihoho kugira Abarundi baronke amahoro. Udatanze imihoho, Kikwete araguhitana. Amakuru ariko aravuga yuko igitoro Kikwete yari afisemo ukuboko, we na Bunyoni. Nawe uca urabankira Interpetrol, yakizana uyivanamwo, ugihereza umutambukanyi wawe, mugishora muri Kongo ngo umuronke amadolari. Uca utangwa kuvuga ngo umunwa wose ibyo kurya, ngo umufuko wose amafaranga, kubera yuko amafaranga y'igihugu wayamaze n'ay'ibitoro, ibitoro usigaye bishora mu kindi gihugu. None mu Burundi byaciye bibura, nta gitoro. Kubera iki? Nta mahera bafise, ugishoriye amafaranga ari n'ubu igitoro n'ubu kigurishiriza muri Kongo. Amakuru ariho atagira ko umukungugu avuga yuko igitoro caja mu Burundi bakigurisha muri Kongo. Hari amasezerano bafitanye na Tshisekedi yo guhana ibyo bitoro bikagurishirizwa kugira ngo baronke amafaranga y'agaciro. Ibyo Abarundi ni mu byumve, mu bimenye. Atari uko nababwira, yavuze ko bishoboka, yavuze ko bishoboka. None kiri igitoro cyabyivugiye. Ubwo rero iyo nkuru bava ko agishora muri Kongo niyo, iyo nkuru niyo, kuko iyo abatariyo yakizana nkuko yavuze ati mu minsi 5 gusa kiraba cyashitse, akaba yabishoboye agaca yimuka. Abava ko bidashoboka ubu rero nabo barakwimuka, bakavuga bati kirihe, zana turabe. Umunwa wose ibyo kurya, umufuko wose amafaranga. Reka nabyo tubice hirya no hino, tubyumve, twumve icyo bivugako. Dutegereza kuronka icyo urya mu Burundi, umufuko wose utegereza kuronka amafaranga. Umunwa wose utegerezwa kuronka icyo urya mu Burundi, umufuko wose utegerezwa kuronka amafaranga. Waratangaje uravuga ko nta muntu n'umwe agusumbya amahera mu Burundi, ko ari wowe ukize kurusha abandi. Aho wayakuye ni hehe? Aho warihiye ikori ibyo bintu wacuruje ni hehe? Muri OBR amafaranga asohoka ava muri BRB bagenda. Ubu ntitubizi rero, hariya tuba tubona turahari. Rero nta munwa w'Abarundi ushaka kuronka icyo kurya. Aho tubanze tuhitondere, Barundi kaze, tuwumvikane. Ehera CNDD-FDD yaje ku butegetsi, igihugu naho cyari kimaze igihe mu ntambara cyari gifise amafaranga y'agaciro, cyari gifise ibicuruzwa, abantu benshi bari babayeho neza. Mwese nimwibuke isoko nkuru ya Bujumbura yaturiwe mu gatondo kare kare, mu gaturuturu, ituriwe n'abo mu mugambwe CNDD FDD. Impamvu nimwe rudende, nta matohoza bakoze ngo berekane wayituriye. Iya kabiri, iyindi mpamvu ya kabiri ikomeye, bavuze ngo biciye kuba ari umushikiranganji w'intwaro hagati mu gihugu, ngo isoko ihiye kugira ngo hubakwe iya kijambere. Uyu munsi aho kubaka iya kijambere, babuze iya kijambere, bahomba n'iyari ihari. Hanyuma uno munsi hatahayo amashetani, niho baraguriza, niho bapfumurira, niho baterekerera aba CNDD-FDD. Mwaravyumvise, niho haba amasato bagurisha, bakoresha y'amangetengete. Aho kubaka rya soko rya kijambere, habaye aho babandigwa. Hanyuma rero baca bavuga ngo bashize Imana imbere. Yaheye Imana yo mu ishinge, Imana yo mu vyatsi, Imana yo mu biti, Imana yo mu mabuye, atari Imana rurema. Bivuze iki? Bivuze ko CNDD FDD nta mugambi ibafitiye Barundi kazi wo murya. Iyindi ngingo ya kabiri ivyerekana, ejo bundi yavuze ngo amafaranga yose agiye kuyaca ivyatsi. Abantu bagira ngo nugufyina. Acafata amafaranga, avuga igihe yinjira ko babikorana Nkuru Nziza, binjiza amahera muri BRB. Hanyuma bamaze kuyinjizamwo, araraba abona ntayabona, ari mu ngo z'abantu kuko bayahanahanye nk'abahanahana itabi. Hanyuma aca aravuga ngo aya mafaranga avuye ku isoko. Atanga iminsi mikeya bwa mbere kuyasubiza mu mabanki, iya kabiri avuga ngo umuntu agomba gutwara amafaranga angana uko, ashiraho amahera utarenza kutwara. Utwaye menshi bagaca bakubaza iyo wakuye niyo n'impamvu wari uyabitse. Ibyo byose byabaye impamvu ituma abayafise batinya gufatwa no gufungwa no kwicwa. Amafaranga aca ahinduka ivyatsi. Iminwa ibura ibyo kurya, imitima y'abantu iratuntura. Ubu benshi baciye bagwara bya bigwara bita umuvuduko w'amaraso. Ubu benshi bashobora gusadagurika imitsi yo mu mutwe kubera ayo magorwa yabateye. Ayo mafaranga yabaye ibyatsi gutyo. None wumva yifuriza Abarundi ko ku munwa boronka icyo kurya? Ayo mafaranga iyo avuga ati nimuyasubizeyo muri banki, ntabakurikirane, bakayasubizamo, nimba yari akeneye amafaranga, ingorane zari kuba hehe? Hanyuma basaga ku mafata ati abafise aya mafaranga mugomba no kwerekana aho mwari mwarayakuye n'ingene mwayatwaye muhira kuyabika. Mugabo amahera yagiye mu kigega ca leta, agafuma ya leta, hakaba impapuro basogotamwo itabi. Akosa akamaramaza. Ntimuvyumva? Muvyumva gute mwebwe aho muri? Nimubivugane mwumve uko muvyumva. Umunwa uronka ivyo kurya gute? Hano hariho amasoko amaze gucurirwa mu Burundi. Sosumo barayitembagaje. Isukari yose igurishwa n'umuryango w'umukuru w'igihugu muri Kongo, igenda hanze. None ko mu Kayaza twumvise umuntu bagiriza ngo yashoye ibintu mu Rwanda bakamurasa, none ko abibi iyo sukari batabarasa? Ntibabazi ko abibi igitora gishora muri Kongo ko batabarasa? Ntibabazi? Barundi kazi, ni muco ugwevo, mukanure mubone, mubwirwe mwumve, mwerekwe mubone. Atari uko murapfa nk'imiswi y'inkoko itagira gitabara, hateye ibisiga canke ibinyamwanira. Umva nawe, umva niwumve nawe. Kujya bayiderise imoto tubonayo ni moto y'igipolisi, ni moto ifise plaque ya leta gusa. Nta kinga dusubira kubona muri iyo zone yose. Uraruba mugabo uranyobwa, kandi umuntu arabumira ugashikayo. Umva. Muri iyo zone kujya bayiderise. Muri iyo zone naho no kuvuga ngo n'ahantu bagenye moto zitarenga n'amakinga n'amatukutuku. None izo moto n'amatukutuku n'amakinga ko bigurishwa ku isoko ya Bujumbura, ko babigura, none bagomba ko biza babigurishe, hanyuma baronka amahera de douanement, hanyuma ababiguze bace bahomba ya mahera bari bafise bakwiye ku makonte, bapfe bayerera, kuko ntibemera ko babikoresha ngo binjize amafaranga. Ubwa mbere yamenwa ironke ico kurya, hanyuma baronke n'ingene bikenura mu miryango yabo. Abaguze mu moto n'amatukutuku n'amakinga ubu bayagura batagira ubatabara. None uyu muperezida mwumva agomba ko murya? Ntibikunda. Mwumva ashaka ko mubika amahera, kandi bituma abika amafaranga atavyemera ko bikorwa. Ndamushimira cyane uyu muntu yavuze ikintu gikomeye. Yaravuze ngo uyu muti uranyobwa ngo nahurura. Nama ndiko ndababwira Abarundi kazi, tugomba kuvugutira umuti abicanyi mu Burundi, tugomba kuvugutira umuti abasuma mu Burundi, tugomba kuvugutira umuti leta, abategetsi ba CNDD-FDD, kugira ngo bawunywe bakire. Ntitugomba ko bapfa, ntitugomba kubatakaza, tugomba yuko bakira. Kugira ngo bakire tugomba kuba umuti urura, kuko uwawe ntiyopfa utamuvuye ngo nuko yanka umuti. Umuti yanse kuwunywa nkuko yavuze, uramufata akajiginya, ukawumurongereza, ukawumuramiza, akawunywa kugira ngo akire. Ubu rero Barundi kazi rwaruka, hakenewe umuti duhereza aba CNDD-FDD, hakenewe umuti duha indongozi bashize imbere zidashoboye gutwara igihugu no gutunganiriza bene gihugu cyangwa abanyagihugu, kugira ngo uwo muti ubavure. Uranyobwa kandi ukamanuka nk'uko umushikiranganje wa mbere abivuga. Ni moto y'igipolisi, ni moto ifise plaque ya leta gusa. Nta kinga dusubira kubona muri iyo zone yose. Urarura mugabo uranyobwa. Urarura ariko uranyobwa. Uyo muti rero urura kandi ukanyobwa, barawunywa ku neza canke tubahe ku nguvu. Linda Barundi, linda, ni murinde Barundi, ni murinde, tubahe uyu muti tubakize, hako tubatakaza, hako tubahomba. Murakoze.